Хакас гимназиязының актовай залында республикадағы чахсы киректер итчеткен пірігістернің араласчылары, прай 150 кізі чыылыс парған. Оларны тузалығ сағыс пӧгіннері піріктірче. Волонтёрлар сағамғы туста чуртасты чарых идерге, пасхазының кӧңнін кӧдірерге кӱстенчелер. Анзынаң пасхазына чахсы кӧзідім полчалар. Аймах кӧстеглерҷе тоғынарға пу чонны пірдеезі кӱстебинче. Волонтёрлар аннаң пос кӧңнінең айғасчалар. Постарының соонҷа пасхазын тартчалар. Кічіг халығнаң даа пасталза, улуғ киректерзер чол азылча. Хакасиядағы ӱгренҷілер хазнадағы чӧрімге ідӧк хозылып, пӱӱл кӧп аймах тузалығ тоғыстар апарғаннар. Пӱгӱн оларны мындағ тоғысха кӧстепчеткен улусты аарластығ пічіктернең таныхтааннар. Андағ сыйыхха турысхан Хакас гимназиязындағы волонтёрлар пірігізінің устағҷызы Ольга Карчыгашева. Пу чыл, 2018 чылда, пістің палалар улуғ тоғыс апарғаннар. Наа чылдаң ала олар кічіг палалар аразында, пятый, шестой класстарның аразында, пизінҷі, алтынҷы класстар аразында аймах пасха ойыннар иртіргеннер. Хакас чонының ойыннарын иртіргеннер, спортивный направлениеліг «Весёлый старт» ойыннар иртіргеннер. Аймах пасха квесттер, паза «Мин волонтёрзым» квест иртірілген. Пӱӱл апарылған тоғыстар кӧп кізінің кӧңніне кірген. Ӧсчеткен тӧлнің чӱреенде чарых істер артысханнар. Амды пазағы чылларда пу кирекке пасхазы чапсынар. Тоғыс класстағы палалар амды тимненчелер, постары пірее кічіг, улуғ нимес мероприятиелер иртірчелер, тігі чыл волонтёр поларға тізеренеге. Волонтёр поларға пістің гимназияда уғаа престижно. Хакасиядағы волонтёрлар чыылиинда аймах площадкаларда ӱгренҷілер пілістерінең ӱлескеннер. Ол санда чонға тузалығ киректерҷе, чир-чайаанны хайраллирынҷа, наркотиктердең тоғыр чӧрімнер иртіргеннер. Ідӧк форумда 2019 чылға пӧгіннер турғызылғаннар. Олар хайди даа чуртасха кирілерлер тіп ізеніс пар.